Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Бибылты Анатолий раарфӕ кодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕн ӕдасдзинады органты кусӕджы боны цытӕн. Дзабиты Иналы хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондоны медицинон экспертизӕйы хатдзӕгтӕ бавдыста Зӕгъойты Зӕринӕ дӕр. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акт ныффыссыны службӕйы кусджытӕ. Фӕстаг бӕлвырдгӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры сырх зонӕйы ис 63 рынчыны. Инфекцион хайад ис 35 адӕймаджы, сывӕллӕтты рынчындоны та дыууын аст. Фӕстаг суткӕты сырх зонӕмӕ бахауд цыппар рынчыны. Цыппӕрӕмы республикон бирӕпрофилон медицинон центры химӕисӕн хайады райстой 39 адӕймаджы. Рынчындоны схуыссын кодтой ӕртӕ рынчыны. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ уагъд кӕй ӕрцыдысты нӕуӕдз фондз басгӕрсты, уыдонӕй дыууын ӕхсӕз равдыстой ӕвӕрццаг хатдзӕг. Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕн ӕдасдзинады органты кусӕджы боны цытӕн. Президент фембӕлд Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты къухдариуӕгад ӕмӕ сӕрмагонд скондимӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, абоны бӕрӕгбон алкӕцы кусӕгӕн дӕр у профессионализмы, патриотизмы ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады бӕрӕгбон. В рядах Комитета государственной безопасности служат люди высокой чести, люди высокой ответственности и люди высокого профессионализма. Я хочу сказать, что это не праздные слова, это не слова, которые говорят во все праздники, это на самом деле так, говорю это искренне. И хочу сказать, что говорю это от имени всего осетинского народа, от имени всей республики. Сегодня задачи, которые перед вами стоят, не менее важны, и ответственность при решении этих задач не менее сильна. На сегодняшний день, еще раз подчеркну, задачи стоят, и это не только задачи контрразведывательной деятельности, это и задачи экономической безопасности, которые тоже лежат на ваших плечах. Это и те внутренние проблемы, которые есть в Республике Южная Осетия, тоже лежат на ваших плечах. Я думаю, что как раз исходя из вашего профессионализма, любви к своей работе, к родине своей, к народу, все эти вопросы проблемные будут решаться на высоком уровне. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕн ӕмӕ ветерантӕн паддзахады сӕргълӕууӕг загъта сабырад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ ма раарфӕ кодтой ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы къухдариуӕггӕнӕг Уарзиаты Алексей ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы сӕргълӕууӕг Владимир Шемелин. Бибылты Анатолий раарфӕ кодта ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы кусджытӕн ӕдасдзинады органты кусӕджы боны цытӕн. Президент фембӕлд ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы къухдариуӕггӕнӕг Уарзиаты Алексеимӕ ӕмӕ ведомствӕйы сӕрмагонд скондимӕ. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕддагон развӕдсгарынады службӕ паддзахадон ӕдасдзинады системӕйы у бындурондӕр структурӕтӕй сӕ иу. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ӕддагон развӕдсгарынады кусджытӕ дарддӕр дӕр райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн кӕй службӕ кӕндзысты, уымӕй. Я искренне поздравляю вас с этим праздником, профессиональным праздником, который отмечается ежегодно 20 декабря и символизирует собой честь, символизирует собой патриотизм, символизирует собой профессионализм. И все эти качества присущи вам. И, конечно, служба внешней разведки является такой одной из основной структурной единицей в комплексе безопасности государства, и вы в этом показываете результат. Не сомневаюсь, что и дальше вы будете служить, служить во благо Родины, служить во благо народа, служить для того, чтобы Республика Южная Осетия была защищена от внешних угроз. Ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан дӕр. Уый банысан кодта структурӕты хсӕн ӕмархайды бӕрзонд ӕмвӕзад. Президент Бибылты Анатолий хайад райста Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон ӕдасдзинады органты кусӕджы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады арӕнгӕрон управленийы уагъдцӕуӕг мадзалы. Хайад ма дзы райстой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан. Бибылты Анатолий йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджыты фӕрцы республикӕйы арӕнтӕ хъахъхъӕд цӕуынц фидарӕй. То, что сегодня вы выполняете боевую задачу по охране государственной границы на территории Республики Южная Осетия, говорит о том, что Российская Федерация относится к Республике Южная Осетия как к государству, близкому и по духу, и по значимости, и по серьезности отношения в этом ракурсе к ней. Именно благодаря вам сегодня границы Республики Южная Осетия неприступны. Именно благодаря вам задерживаются лица, которые незаконно пересекают нашу границу. Именно благодаря вам обеспечивается сохранность границ Республики Южная Осетия. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджыты президент схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Дзабиты Иналы амӕлӕты фӕдагуырды хъуыддаг стыр резонанс сывзӕрын кодта ӕхсӕнады. Цхинвалы театралон фӕзуаты дарддӕр кӕны Дзабиты бинонты протесты акци. Тӕрхондонон медицинон эксперт Зӕгъойты Заринӕ 16 декабры бавдыста йӕ экспертизӕйы хатдзӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратура информаци радта Дзабиты Иналы амӕлӕты факты фӕдыл. Фӕдагурӕг Харебаты Артур банысан кодта, зӕгъгӕ, мӕйӕ фылдӕры размӕ фӕдагурӕг органтӕ фӕмардуӕвӕджы идӕдз Соттиаты Оксанайы ӕмӕ йӕ адвокаты тӕрхондонон-медицинон экспертизӕйы хатдзӕгтимӕ базонгӕ кодтой ӕппӕт гуырахстӕй. Несмотря на то, что более месяца назад в рамках расследуемого уголовного дела по факту смерти Джабиева Инала Сергеевича следственные органы ознакомили потерпевшую Сотиеву, ее адвоката с участием эксперта и травматолога с заключением судебно-медицинской экспертизы в полном объеме, после чего разъяснили им их право на обжалование результатов экспертизы в случае их несогласия. Мы не получили от них ни жалоб, ни заявлений, ни ходатайств. Следственные органы Генеральной прокуратуры по своей инициативе в целях обеспечения объективности расследования по постановлению ранее вынесенного о назначении и проведении судебно-медицинской экспертизы, порученной судебно-медицинскому эксперту Министерства здравоохранения и социального развития Дзагоевой Зариной Суслановной и поступившего от нее отказа в проведении данной экспертизы без предоставления ей заключений судебно-гистохимической, токсикологической и комиссионной судебно-медицинской экспертиз с привлечением врача-кардиолога провело все необходимые исследования и вместе с заключениями экспертов 111 Главного государственного центра судебно-медицинских и криминалистических экспертиз Министерства обороны Российской Федерации предоставила их Дзагоевой Зарине Суслановне. Хотя в своем ходатайстве отказ Дзагоева Зарина Суслановна фактически возложила проведение данной экспертизы на другие экспертные учреждения, и у следствия не было никакой необходимости поручать ей повторно проводить экспертизу при отсутствии ходатайств как со стороны потерпевших, так и обвиняемых. Этими действиями следственные органы подчеркивают свою открытость, объективность и беспристрастность в расследовании уголовного дела по факту смерти Джабиева Инала Сергеевича. В отличие от некоторых депутатов, лиц, ведущих криминальный образ жизни или с криминальным прошлым и других оппозиционно настроенных к власти граждан, которые пытаются на горе Джабиевых создать себе образ добродетелей и манипулировать сознанием общественности, подстрекая их на незаконные действия. Тӕрхонон медицинон экспертизӕйы хатдзӕгтӕ, кӕцытӕ Зӕгъойты Заринӕ бавдыста 16 декабры 2009 азы, бӕлвырд кӕнынц, зӕгъгӕ Дзабиты Инал амард йӕ зӕрдӕнизӕй, кӕцы фӕкарздӕр цы цӕфтӕ райста, уыдон фӕстиуӕгӕн. Выводы судебно-медицинской экспертизы, представленной Дзагоевой Зариной Суслановной 16 декабря 2020 года за номером 25, свидетельствуют о том, что Смерть Джабиева наступила в результате острой сердечной недостаточности, развившейся вследствие полученной им травмы. Но она также подтвердила факт длительного немедицинского употребления Джабиевым наркотического средства метадон и присутствие во всех его органах этого наркотического средства. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, уголовон тӕрхондонон хъуыддаджы ӕппӕт хайадисджыты бартӕ бахъахъхъӕныны нысанӕн хъуыддаджы дыууӕ ныхмӕвӕрд экспертизон хатдзӕгтӕ кӕй ис, уый фӕстиуӕгӕн фӕдагурӕн органтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕндӕр экспертон уагдоны ӕртыккаг, хӕдбар комиссион тӕрхондонон-медицинон экспертиза снысан кӕнын ӕмӕ ауадзын. В целях соблюдения прав всех участников уголовного судопроизводства при наличии двух противоречащих друг другу экспертных заключений следственным органам необходимо назначить и провести третью независимую комиссионную судебно-медицинскую экспертизу в ином экспертном учреждении, что существенно повлияет на сроки окончания предварительного следствия и направления уголовного дела в суд. Стороны, как потерпевшие, так и обвиняемые по усмотрению следователя могут быть допущены к проведению комиссионной судебно-медицинской экспертизы. В проведении комиссионной судебно-медицинской экспертизы также будут приглашены эксперты 111 главного Государственного центра медицинских и криминалистических экспертиз Министерства обороны Российской Федерации и судебно-медицинский эксперт Министерства здравоохранения и социального развития Республики Южная Осетия Дзагоева Зарина Суслановна. В настоящее время на основании судебно-медицинской экспертизы, выполненной Дзагоевой Зариной Суслановной, следственными органами действия обвиняемых будут квалифицироваться по части 4 статьи 111 и части 3 статьи 286 Уголовного кодекса Российской Федерации. Максимальные сроки наказания, по которым предусмотрены до 15 и, соответственно, до 10 лет лишения свободы. Следственными органами также и в ходе проведения следственных действий и оперативно-розыскных мероприятий в рамках расследуемого уголовного дела обнаружены признаки преступления, предусмотренного статьей 301 Уголовного кодекса Российской Федерации. Незаконное задержание и период с 25 по 27 августа 2020 года Джабиева Инала Сергеевича и Цховребова Николая Алановича. По данному факту следственными органами также принято решение о возбуждении уголовного дела. Генералон прокуратура радон хатт Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн уголовон тӕрхондоны хъуыддаджы ӕппӕт хайадисджытӕн ӕмӕ раст фӕдагуырдмӕ чи цымыдис кӕны, уӕлдайдӕр та фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ ӕмӕ минӕвӕрттӕн хъусын кӕны, зӕгъгӕ, ацы уголовон хъуыддаджы фӕдыл уагъд цӕудзӕн алыварсон ӕмӕ объективон фӕдагуырд. Генеральная прокуратура Республики Южная Осетия очередной раз доводит до сведения граждан Республики Южная Осетия, всех участников уголовного судопроизводства и заинтересованных в справедливом расследовании, в особенности представителей и родственников потерпевших, что по данному уголовному делу будет обеспечено полное, всестороннее и объективное расследование. В то же время предупреждаем, что Генеральная прокуратура не потерпит какого-либо давления на следствие с чьей-либо стороны, чьи бы интересы они ни представляли. Тыбылты Эльвира, Уттаты Алена, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕ баурӕдтой Цхинвалы рӕмудзӕн ӕрмӕг спырх кӕнынмӕ чи хъавыд, уыдоны. Сӕ иу уыд организатор, иннӕ та хъуамӕ сӕххӕст кодтаид ацы хъуыды. Заказгӕнӕджы нысан уыд йӕ конкуренты амалиуӕгад сӕхгӕнын. Уӕрӕхдӕрӕй паддзахадон ӕдасдзинады комитеты бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Цхинвалы ӕхсӕнадон бынаты рӕмудзӕн ӕрмӕг спырх кӕнын бафӕлварыны фӕдыл Хуссар Ирыстоны ӕддагон развӕдсгарынады службӕйы информаци бабӕрӕг кӕныны рӕстӕджы Паддзахадон ӕдасдзинады комитет сӕххӕст кодта оперативон фӕдагурӕн мадзӕлтты комплекс. Бабӕлвырдгонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, бынӕттон амалиуӕггӕнӕг йӕ конкуренты амалиуӕгад ӕруромыны нысанӕн йӕ зонгӕмӕ Цхинвалы цӕрӕгмӕ бахатыд, цӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтыл 500 000 сомыл ногазон бӕрӕгбонты размӕ гранат спырх кӕна горӕты центры уӕвӕг кафетӕй сӕ иуы фарсмӕ. Цӕмӕй уды зиӕнттӕ ма рцӕуа, уый нысанӕн фыдракӕнд саразын сӕ зӕрды уыд ӕхсӕвыгон. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ фыдракӕнд саразыны фӕдыл ӕххӕстгӕнӕг заказгӕнӕгӕн бӕлвырд дзуапп кӕй нӕ радта. Саразыны бар кӕмӕн нӕй, ахӕм акци бацӕттӕ кӕныны нысанӕн ӕппындӕр ницы архайд сарӕзта. Заказгӕнӕг кӕцыйӕн ис наркотикон ӕмӕ алкоголон ӕндӕвдад, йемӕ беседӕйы фӕстӕ дарддӕр ӕндӕр ӕххӕстгӕнӕг нал агуырдта. Расскажите, пожалуйста, что было 13 декабря сего года? 13 декабря, находясь в состоянии алкогольного и наркотического опьянения, не до конца сознавая смысл слов, которые я сказал, я предложил своему знакомому произвести взрыв гранаты около одного из кафе в городе Цхинвал. При этом я ему пообещал сумму денег в размере 500 тысяч рублей. И при этом уточнил, что взрыв гранаты должен быть произведен ночью, потому что чтобы не было жертв. На что мой знакомый мне ответил, чтобы я собрался с мозгами и нашел нормальных поваров себе. Извини, а из-за чего ты собирался взорвать? С какой целью? Я хотел испугать конкурента по бизнесу. Я на следующий день, протрезвев, я не придал значения сказанным мною словам, даже вообще не думал о том, что я их кому-то сказал, то есть не придавал никакого им значения. И также думал, что уверен, что мой знакомый воспринял это как шутку. В настоящее время я осознаю непродуманность, глупость и легкомысленность своего поступка. Ведь это могло повести за собой тяжкие последствия. Где-то граната могла случайно взорваться по дороге к кафе и могли бы быть жертвы, чего я искренне не хотел и никогда не думал об этом. Благодарю органы безопасности за проведенную со мной работу. Раскаиваюсь и обещал больше даже в шуточной форме никогда не произносить таких слов. Поясни, пожалуйста, насчет оружия, которое нашли при твоем задержании в доме, в котором ты жил. Проживал я в доме у своих родственников, и оружие, которое нашли при моем задержании, я тогда его увидел впервые, я так предполагаю, что это оружие моих родственников. Они участвовали в боевых действиях в Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет сорганизаци кодта экстренон мадзӕлттӕ зӕрдӕхсайгӕ адӕймӕгты ссарын ӕмӕ бабӕлвырд кӕныны фӕдыл. Кӕм сты уыцы бынат бабӕлвырд кӕныны фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ райсыны фӕстӕ ӕмӕ фыдгӕнджытӕм цы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ уыд, уыдон цӕмӕй ӕнӕнхъӕлӕджы развӕлгъау ма спырх уыдаиккой, уый нысанӕн комитеты къухдариӕгад рахаста фӕндон ӕвӕстиатӕй сӕ ӕруромыны фӕдыл. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты органтӕ заказгӕнӕг ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕджы куы ӕрурӕдтой, уӕд уыдон ӕмгуыст кӕнын райдыдтой фӕдагуырдимӕ. Уыдон басастысты сӕ архайдыл, афтӕ ма сӕ ныхӕстӕ бабӕлвырд ӕрцыдысты мӕнгдзинады детекторыл ӕмӕ баххӕст ӕрцыдысты объективон бӕлвырдгӕнӕнтӕй. Дарддӕр ма процессуалон архайдтыты рӕстӕджы заказгӕнӕг фӕфӕсмон кодта йӕ зӕрды фыдракӕнд саразын кӕй уыд, ууыл. Абон журмая 13 число кӕимӕ фембӕлдтӕ машинӕ тыххӕй? 13 число фембӕлдтӕн мӕ зонгӕимӕ. Мӕ нӕ ныхас цыдис, цӕмӕй схӕссын кӕнон взрывное устройство горӕты центры ӕхсӕвы кофейрос. Кофейрос. Конкуренция там создавать каны конкурент там ну мадам у нас устранять каны конкуренты. Ма ez ахӕм дӕр сарӕзтаин. Та дӕр сарӕзта, никуы дӕр сарӕзта. Там мын ноджы спредлагат кодта сумма, стӕй дам хъуыддагы фӕстӕ та дам дын иннӕ часть сарӕзтынӕн. Шамай дам жертвотамо. Йӕхӕдӕг дын афтӕ бамбарын кодта, шамай жертвотамо. Мӕхуыдтӕгӕн радтон вопрос жертвотимӕ дӕ хъӕуы, мадам нӕ. Ма ды дарддӕр цы сарӕзтай фӕстӕ? Ӕз дарддӕр ам ссарын, ашы горӕты ссарын. Мӕ ахӕм дӕр никуы сарӕзтон. Профилактикон бандӕвдады нысаниуӕджы мадзӕлттӕ ист ӕрцыдысты фыдракӕнд чи хъуамӕ сарӕзтаид, уый ныхмӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма заказгӕнӕджы хӕдзар басгарыны рӕстӕджы уым ссардӕуыд Калашниковы автомат, 600 нӕмыджы, афтӕ ма дыууӕ гранаты F1. Бабӕлвырдгонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ӕхсӕнгарз ӕмӕ нӕмгуытӕ кӕй сты заказгӕнӕджы хӕстӕджыты, кӕцытӕ активон хайад истой 1989 1992 2004 ӕмӕ 2008 азты хӕстон архайдтыты. Уӕлдӕр банысангонд хъуыддаг рахицӕн ӕрцыд хицӕн хъуыддӕгтӕй. Следственным органом комитета действия заказчика квалифицируются как деяния, имеющие признаки покушения на совершение преступления, предусмотренного частью 2 статьи 167 «Умышленное уничтожение или повреждение имущества», действующего в Республике Южная Осетия Уголовного кодекса Российской Федерации. В то же время, согласно статье 30 Уголовного кодекса Российской Федерации, покушение на данное преступление, являющееся противоправным действием средней тяжести, не подлежит уголовной ответственности. При этом имевшаяся угроза безопасности нейтрализована разоблачением преступного замысла, а также специальными мерами профилактического воздействия. В связи с этим и на основании статьи 17 и статьи 17 прим. Закона Республики Южная Осетия от 20 октября 2010 года номер 160 о Комитете государственной безопасности заказчику объявлено официальное предостережение о недопустимости действий, создающих условия для совершения преступлений. Меры воздействия профилактического характера оказаны также на планируемого исполнителя преступления. Ныры рӕстӕджы закъазгӕнӕг ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕг сӕрибаргонд ӕрцыдысты. Уыимӕ иумӕ ма мидхъуыддӕгты органтӕ хъусдард аздӕхтой, закъазгӕнӕг наркотикон буарадтӕй кӕй пайда кӕны, уымӕ. Уголовон ӕфхӕрд кӕй нӕ баййӕфтой, афтӕ ма цӕмӕй мацы цардуагон конфликт ӕрцӕуа, уыдон нымӕцы маст райсын дӕр, уый фӕстиуӕгӕн комитет нымайы, закъазгӕнӕг ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕджы бӕлвырдгӕнӕнтӕ ма раргом кӕнын. Афтӕ ма банысан кӕндзыстӕм, фӕстаг ӕртӕ суткӕйы интернеты хуссар-ирыстойнаг сегменты активонӕй кӕй зилы информаци, Цхинвалы террористон акт саразын бафӕлварыны фӕдыл. Хуссар Ирыстоны сӕвзӕргӕ ӕхсӕнадон-политикон уавӕр дарддӕр дӕр вазыгджын кӕныны нысанӕн ацы темӕ ацахстой ӕмӕ дзы активонӕй пайда кӕнынц хицӕн деструктивон тыхтӕ. Афоныл ӕруромгӕ фыдракӕнд ӕнӕбындуронӕй бӕттынц театралон фӕзуаты уагъдцӕуӕг ӕнӕсанкцион акциимӕ. Уыимӕ иумӕ ма дам-думты бындурыл банысангонд цӕуы, зӕгъгӕ, хицауад фӕнд кӕны акцийы хайадисджыты дискредитаци кӕнын ӕмӕ ӕрцӕугӕ цауӕй пайда кӕнынц, куыд республикӕйы барадхъахъхъӕнӕг органты службӕйы режим фӕкарздӕр кӕныны аххосаг, афтӕ. Уый фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ органты архайд ӕххӕст цӕуы ӕрмӕстдӕр Хуссар Ирыстоны Конституцийы ӕмӕ архайгӕ закъӕтты фӕлгӕтты ӕмӕ сӕ нысан у гоймаджы, ӕхсӕнады ӕмӕ паддзахады ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Цхинвалы центры ӕхсӕнадон бынаты рӕмудзӕн ӕрмӕг спырх кӕныны фӕдыл афтӕ ма акци уагъд кӕм цӕуы, уырдӕм рӕмудзӕн ӕрмӕг бахӕссыны рӕстӕджы уый ӕнӕнхъӕлӕджы куы спырх уыдаид, уӕд ацы хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркодтаид уды зиӕнттӕм ӕмӕ бӕрӕг фӕкарздӕр кодтаид республикӕйы уӕвӕг оперативон уавӕр. Уыцы рӕстӕджы та ацы ӕнӕзакъонон архайд ӕруромыны рӕстӕджы дзыллон информацион фӕрӕзты паддзахадон ӕдасдзинады комитет йӕ официалон хъусынгӕнинӕгты арӕзт цы фыдракӕнд хъуамӕ ӕрцыдаид, уый терроризм нӕ рахуыдта, уымӕн ӕмӕ комитетмӕ нӕ уыд бӕлвырд информаци фыдгӕнджыты хъуыдыты фӕдыл. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет фӕдзӕхсы хицӕн ӕхсӕнадон къордты ӕмӕ сӕ минӕвӕртты, цӕмӕй политикӕмӕ ма бӕттой Хуссар Ирыстоны цӕуӕг цауты, уыдон нымӕцы паддзахадон ӕдасдзинады процессимӕ баст чи у, уыдон дӕр. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акт ныффыссыны службӕйы кусджытӕ. Раджы цалцӕггонд ӕрцыдысты ацы куыстуаты бӕстыхӕйттӕ ӕмӕ ныр уым ӕмбӕлон уавӕры уадзӕн ис цытджын церемонитӕ. Ацы бӕрӕгбон нысан кӕныны бон ӕвзӕрст ӕрцыд ӕхсӕнадон ӕмкъайад сывӕллӕтты ӕмӕ уавӕры фӕдыл чиныг фыссыны фӕдыл. 1907 азы ист цы декрет ӕрцыд, уый бындурыл Цхинвалы ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акт ныффыссыны службӕйы кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кодтой сӕ куысты бынаты. Поздравляю всех работников ЗАГСа с их профессиональным праздником. Желаю крепкого здоровья, радости, счастья, семейного благополучия и чтобы все было у них хорошо. Ӕрӕджы капиталон цалцӕг ӕрцыдысты ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акт ныффыссыны бӕстыхӕйттӕ. Уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцыд ног нырыккон хуыз. Афтӕ ма капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцыд ӕмбӕстагон уавӕры фӕдыл акт ныффыссыны архивы бӕстыхай дӕр. Открытие у нас торжественное открытие 28 ноября. Брак регистрировался между Кусраевым и Диоевой. Очень было красиво. Вот вы сами посмотрите, пожалуйста, все как красиво. И наше открытие произошло, ну, очень красиво. Пандемияйы рӕстӕджы ацы службӕйы кусджытӕ иунӕг бон дӕр сӕ куыстӕй не рлӕууыдысты. Адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ хӕсгӕнгӕ истой ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ фидар кодтой документтӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ карантин нӕ бандӕвта регистрацигӕнджыты нымӕцыл. Кокойты Анжела, Джиоты Оксана, Бететы Алим, Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.